Hola amigos, te saluda Gabo Rockstar, esta vez con un nuevo tutorial y vamos a aprender a cómo apagar el sonido en el 4, es decir, este sonido. Recuerda que antes de empezar a tocar cualquier instrumento, este debe estar afinado. Si no sabes cómo afinarlo, chequea el link que te dejo aquí abajo para que puedas acceder y afinar tu 4. Si te gusta, bueno, vamos a comenzar. Este movimiento se llama apagado porque silencia las cuerdas del instrumento. Bien sea zurdo o sea derecho, es la misma técnica para ambas manos. En este caso vamos a practicar el apagado de arriba hacia abajo. Este sería así. Para lograr este sonido, vamos a utilizar la siguiente técnica. Esta parte de la mano, donde está el pulgar, la vamos a apoyar contra las cuerdas y vamos a formar como especie de una crucecita con el dedo pulgar y el dedo índice, de esta manera. Teniendo la mano apoyada sobre las cuerdas, vamos a rasgar de arriba hacia abajo de esta forma. Y ese es el sonido que vamos a practicar hasta que nos salga de forma natural. Una forma cómoda de practicar este movimiento es tomar el instrumento con la mano izquierda. En este caso lo voy a tomar por acá, por el lado del puente, es decir, sin hacer ningún acorde en la parte superior del mismo. Y con la mano derecha, como les expliqué antes, apoyo la mano y hago el movimiento. Una vez que tengamos dominado ese movimiento, vamos a practicar el vals pasaje, que consiste en dos movimientos hacia arriba con el dedo índice y luego el apagado hacia abajo. Sonaría de esta manera. Vamos a hacerlo un poco más lento. Subo con el índice, subo nuevamente con el índice, apoyo la mano y hago el rasgueo hacia abajo, que me va a dar el sonido del apagado. Repetimos. Ahora sí, vamos a utilizar tres acordes, sería el re mayor, sol mayor y la séptima. Los acordes con que practicamos la pasada vez el vals, pasaje. Pero ahora con este movimiento, sonaría así. Y eso es todo, solo debemos practicar 15 minutos diariamente en casa y ya estarás realizando este sonido llamado el apagado hacia abajo. Nos vemos en un próximo vídeo. Se despide cariñosamente @GaboRockstar.